Kena vakadra vei Obi o Tex Lule. Ia. Blast tu na Viti FM na loma ni loader. Keitou vakabauta na veiwekani qo ni vuqa vei kemuni ni waraka toka na nomuni talanoa se na kemuni talanoa me baleta na nomuni koronivuli ni a vuli mai kina ena dua na gauna, na itubutubu ni dua na veisusu. Vuqa na gonevuli era dewa mai na veiyanuyanu, era mai vuli ena koronivuli qo ena vuku ni lotu ekalesia, nodra lotu. A vuqa tale ga na gonevuli e Viti Levu. Io. Era laki vuli ena koronivuli qo e Cawaci. Right. Saint John, e? Saint John College. Io. Vei kemuni kece sara veiwekani, vuqa era sa tiko tale ga mai tai. Io. Ena vuku ni kena laki tomani na qaravi ni tavi, sa ra rawata mai na veika kece sara ena nodra vuli ka na koroi ena vuku i Saint John College mai Cawaci ena mataka vinaka edaidai. Ena kena na koronivuli qo, vei kemuni kece sara veiwekani, qo na koronivuli Katolika. Io. Koronivuli ni lotu Katolika, Roman Catholic Secondary School, e? A tiko mai Cawaci ena yanuyanu o Ovalau. Na koronivuli tale ga qo e curu i bure. Io. Era veiqaravi sara ga kina, era veiliutaki kina ena kena qaravi, na kena vakataucokotaki na koronivuli qo, ira ga na lotu Katolika. Io. Tauyavu ena yabaki 1894. Oi. Io, tauyavu taumada na koronivuli qo ena dua na delana ka vakatokai ko Nasarete. Io. Yabaki dua sara ga na gone mai na veivale vakaturaga, vuvale vakaturaga. Ere? Io. Sa toso tiko na gauna, sa qai mani vakanananutaki me sa boko na lawa ni vakacuru gone vuli, ka me ena vuku ni mera sa curu ga na gone mai na vuvale turaga. Io. Sega, sa boko ya. Io. Me sa dola vakararaba. Dola raraba. Io, dola raraba. Era vuli tiko mada ga kina ira na gone lotu vakatolika, sa lakolako ya sa ra dola. Eklesia. Io, eklesia. Sa ra qai lotu kece, sa ra qai lai vuli. O koya ga via vuli kea, io, sa dola raraba sara ga vei ira. Right. Io, mera vuli kece kina na veigone vuli taucoko, era vakanananutaka voli tiko mera laki vuli ena koronivuli qo na Saint John College, mai Cawaci. Dina sara. E a dola ena 1894, matai ni gonevuli, se na matai na gauna ga dola kina, e 12 ga na kena gonevuli. Oi! Io, 12 ga na kena gonevuli. Sa toso tiko sa lai yabaki 1906. Io. Sa qai tauri tale kena wiliwili. Io. Sa 80 na cauravou mai na veiyasai Viti taucoko. Io. Era sa laki vuli tiko yani kina. Tubu cake tiko ga 1929. Io, 1929. Io. Sa 100 sara kena gonevuli. Ia, raica. Qai lai 1938. Io. Sa 300 na gonevuli. Ia. Sa me qai laki yacova yani na 1937, na qai raica kina. Io. Se ra vuli tiko ga i liu na cauravou, e? Se bera ni ra vuli na gone yalewa. Right. Sa toso tiko ya, 1937. Io. Na gonevuli, e cauravou, mai na yabaki 6 ki na yabaki 16, io, era sa na sauma na nodra icurucuru. Io. 1 na paodi, dua na gonevuli. Qo me baleta tiko na nodra isulu, na sovu ni sili, io, na ivola ni vuli, na textbook. Io. Era vakavulici vakaviti, o kei na vakavavalagi. E yawa sara ga. Yawa, e? Io, ra qo ra veivavulici kina na qase ni valagi. Io, baleta qo tale ga, qo e dua na koronivuli makawa ena noda Viti. Io. Dua vei rau na koronivuli makawa. Io. E dua ko da vulica mai na siga e nanoa. Right. Levuka Public. Levuka Public. Io. Qo tale na kena ikarua. Donu vakavinaka. E sa toka vakaoti na itukutuku me baleta na koronivuli qo vei kemuni na wekada na veitokani vuli mai. So tale beka na kena itukutuku lalai tiko qori? Io. Mai. Na kena qo sa me baleta ga na vanua me tauyavu kina, io, na koronivuli qo, e. Cawaci e dua na tiki ni qele, ena vuku, ka tiki ni qele, na nodratou na Fiji Catholic Mission. Io. A voli ena nodra sa qai yaco mai na kai valagi. Io. Thomas Perry King Wilson, qo na, io, yabaki 1890. Se makawa sara ga na itukutuku. Io. Oti qo sa qai laki transfer na qele qo, io, vei vua na trustees ni Catholic Mission. Qo from, by the registrar, io, of the Supreme Court of Fiji. Right. Qo so Mister John Langford qo. Right. A vakayacori na veisolisoli qo i Suva. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, vuqa sara tale ga na gonevuli, vuqa sara tale ga era kilai ena noda matanitu, io, era ta mai ena koronivuli qo. Isa. Dua sara ga, Jone Naisara. Io. Ko na dua vei ira na former cabinet minister, o Pio tiko duadua. Vakatale kina o Ratu Suliano Matanitobua, io, Doctor Patrick Vakawoti, io, io, qori. Doctor Patrick Vakawoti, Archbishop Petero Mataca, isa, era vuli kece mai ena koronivuli qo. Ia vei kemuni na keda na italanoa lekaleka, rogorogo vinaka me baleta na koronivuli o Cawaci. Da mai rogoca ena mataka ni vakacabe siga nikua na noda sere ma awa. Ia na vibes e tio ina. Tani. Turaga na Ismail Nacalevu. Io. Na koronivuli ni lotu Katolika. Keimami vuli tiko kina ena veisiga. Me rawa na vuku vakayalo, vakayago kei na dina. Isa lei, oi lei. Koro ko Cawati, me bau nanumi dei. Bau nanumi dei. Noqu salusalu, sakisaki ena veigauna. Veigauna. Me yacova sara ni karusa na noda vuravura. Koro ko Cawati, e tara toka ena buca. Vakanadakuya na delana ko Tomuna. Rua na uciwai e rau drodro koto e yasana. Vakanamata tu kina yanuyanu ko Wakaya. Isa lei, oi lei. Koro ko Cawati, me bau nanumi dei. Bau nanumi dei. Noqu salusalu, sakisaki ena veigauna. Veigauna. Me yacova sara ni karusa na noda vuravura. Dui kaikai era mai vuli tiko kina. Na iTaukei, Rotuma, China, na Idia. Kai Nauru, Tuvalu, Samoa, Solomoni, Papua New Guinea, Kiribati, Toga era dau karoni. Isa lei, oi lei. Koro ko Cawati, me bau nanumi dei. Bau nanumi dei. Noqu salusalu, sakisaki ena veigauna. Veigauna. Me yacova sara ni karusa na noda vuravura. Na ka ni lotu era vulica taumada. Misa tabu ena veisiga kece sara. Lesoni tale era tuberi kece kina. Turaga bete, sisita veiliutaki ena dina. Isa lei, oi lei. Koro ko Cawati, me bau nanumi dei. Bau nanumi dei. Noqu salusalu, sakisaki ena veigauna. Veigauna. Me yacova sara ni karusa na noda vuravura. We are from Cawati, the koronivuli o Cawaci, na sere ya vei kemuni na wekada na laki voqa toka ena baravi Laucala. Ena qito vei ira na luveda na Coca-Cola Games. Era sa vakanamata kina ena gauna oqo. Ena noda sere macawa, ia na vibes ina, da qai namaka tale kena ikuri ena mataka. Ni mataka. Era vica li na kaloko? Ena veimama ni 9. O ni kila.